If e be say he no give him number, my sister for die like that. And for this one, I could look for my sister everywhere, no go see am again. Eh? But thank God say, wetin I wan talk say make I thank God. I don go see am. I don go see him body. If that guy don kill am finish. Wetin I beg Nigeria be say, abeg, make dem find justice for my sister. Whoever wey the guy dey work, I guess him dey kill person, dey bury me, I don't know. But if as wey this guy dey work for, make Nigeria investigate. Make all of them be brought to book. This world is turning to something else. We are suffering. Please help us. Help us. Thank you. As I just dey for office, I come receive one phone call from one of my friend wey tell me say she don try reach my sister. As she reach my sister, e be like say she dey scream for the background. I come say, "Ah ah," but she don tell me say she dey go job interview, say the same thing na wetin she tell her be that. So I come say, "Okay, make I call her." I come begin call her, call her, call her, the phone ring, nobody pick am. I come begin call that contact wey she send give me, say she wan go for interview. As I call the number, the number come dey switched off. I come feel say something must happen before my sister go see my call, e no pick am. Na I come run comot for outside, go look for person wey go help me go find am. At least make I just go where that place wey she just send give me, make I know. But one thing come enter my mind, say if I go now, I go know. Make I run first go police station, go report, give police say my sister don miss. So as I run go reach police station, police come tell me say na 24 hours so they fit go find missing person. I still come run back again, come call my brother for phone. Call am tell am say my sister dey miss. Say she go job interview wey she tell me this afternoon. Now, they come hear say she dey scream for background. Na him my brother say make I hold on, say him dey run come. My brother come run from where him dey, come meet me for where I dey. Two of us come waka go find am for that road wey he send give me description. As we waka waka find, we no see am. Na so that the whole of that day we no fit see her. We just come call, call people, call people, make people help us, make we find my sister. Na I was so, so shattered when I hear say my sister die. As I dey so, that day come hear say, as my sister call me for phone, say make I come, come where him dey. He don call my sister for phone. The phone dey ring, he never pick am. Now I begin, I run for house, comot go there. As he talk am now, we waka for here, waka, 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 look for am where him dey. Waka, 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 we no see am that day. I come call people wey me I know, say, "Ah, my sister talk say him dey go for interview." Come drop phone number, say na this person wey him dey go interview for. Na he waka come carry phone, come dey call the number, call, call, call. Call, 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 call. The number wey dey say na the number na off. Number no gree go call. He waka, waka, waka. Come there that night, e don reach 10 o'clock. I never hear. My sister phone still dey ring. He never see face. He never even see the person wey call am for interview. The number come dey off. Na so say, "Ah, wetin come happen like this?" That following morning, early morning, I come waka 5 o'clock in the morning. Say make I go back, we go find am. Come go report for police station. Say I never see my sister. As my sister talk am, na him bin go that time go report for police station. Wetin dem tell am say make him reach 24 hours. Say na law be that, as so dem dey talk. So na the next day I don waka go report for police station wey near the place wey him go interview, as he tell my sister. As I go reach that place, I go report am, the thing dey follow me, waka, waka, police follow me, waka, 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 go look for my sister. Say make we no worry, my sister will come out. I go see him papa as I waka because of the number wey him drop. I come carry see him face, say, "Ah, na the guy be this wey get this phone number." Na I carry the number, the face go show him papa. Say, "Papa, na who get this pikin?" He say, "Na him pikin." Say, "Okay, papa, follow me o." Police carry, make him go talk where him pikin carry my sister go, as him call am come interview. As we dey there, the man say he never see him pikin. Him pikin travel 2 days ago. Na so we waka, waka. The next thing wey I come dey hear now, as we waka for 2 days, the next thing wey we come hear be say na my sister die. That my sister wey you see, e get plenty talent wey e wan be for life. E get plenty things for mind wey e say when e finish school now, e fit be. As a philosophy, e study for Uyo, University of Uyo. E get a lot of things wey e get for mind wey e say e finish school now, e fit be. As a long lady now, e fit say make e go look for work as a philosophy As a student now, e fit get plenty thing like us now, e get plenty thing wey be say we finish school now, we go out there, we fit get things wey we fit do. E get stars, e fit do anything. E get talent for mind. As e waka go reach say e dey find work now. Now that so-called person come end im life just like that. E pain us as we come lose our sister. E pain us because we know wetin our sister fit be tomorrow. E fit help people wey dey in need. As in, my sister dey pain us. You no fit forget am for this life. As e dey call me say big sis, I no get person wey go call me that big sister again now. We dey in pain. We miss am. My sister wey don die like this, when I sit down think, think of so many things wey she dey tell me. That time wey she just come say, "Ah, sis, I wan go do this o, I don't wan just stay idle. I know say una too try for me, una too spend money, una too suffer." Say she no wan stay idle o. Even as she say she wan go NYSC, she for like do small thing wey be say she go get small money to take support us. As we dey like this, we no get mama, we no get papa. So everybody, make we no sit down with this small work wey you dey do now, this small work wey no dey even pay you better salary. Make she go find small one to join. Make she dey, if you dey find 5 naira, if you fit add 5 naira give her, she go fit do one or two things for herself. You see that my sister wey die so, she get brain. You wan see when she wan do something, like, you go even ask her, "Ah, madam, how you take know this thing now?" She say, "I just sit down think am o." You see her like that, she has brain. No be say she die say she no get hand work o. She get hand work. She been dey do organic cream like that wey she go learn. But as she talk say, if you dey do this thing now, no be capital person dey take do business. Say she wan still help herself. Make she no come be an idle person. Make she no come dey look person face. As you see this world like this, nobody dey to help anybody. Na im make she just carry her body, say make she go find work. Before she go that work, she tell me o, and I was in support of it. I no know say as she wan go find work, na so she go go find death. Make una help me, abeg. I dey beg all Nigerians, say abeg, anything una wan do, make una help me get justice for that my sister. Because you see that her day wey she die like this, e pain me pass any other. In short, you see that her day, her day pain me pass my papa and my mama own o. Because the way that my sister wey carry, wey dey go kill for like that, wey just die untimely death. That kind day wey be say e never reach am to die, she go die. That day pain me. I wan beg Nigerians, I wan beg una, I wan